Ai Taata nitukusiima habw'ekiro kya hati, nitukusiima habw'embabazi zaawe, nitukusiima habw'obwomeezi obu otuhaire, nitukusiima habw'okutugonza Mukama. Otugondeze muno watulinda, watugabirra, otuliisize, oturaize Mukama. Ai Taata ekiro kya hati ninsabira omuntu owakusaba nanyowe, owakwekaguza omuhanda ogu aratwara. Mukama owahikire ha nyikara ey'okumubuzabuza. Ai Taata ekiro kya hati nitusaba otwoleke omuhanda oguhikire. Ai Taata ekiro kya hati nitusaba otwesuukurre. Omwoyo Arukwera tusuukurre amananu omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera twoleke omuhanda gwawe. Twoleke hatwine kuraba Mukama. Ekiro kya hati Mukama ababuzabuziibwe enyikara, Mukama abakwekaguza baitu Ruhanga aliyo, baitu Ruhanga araha bagarukemu ekiro kya hati Mukama oboleke oburungi bwawe. Bagarukemu ekiro kya hati Mukama oyoleke ngu niiwe Ruhanga ow'obulyo, niiwe Ruhanga ow'alema mu mananu. Ai Taata ekiro kya hati abatangatangene enyikara ezibabulizeeho obusinge, Mukama, ekiro kya hati weyoleke ngu niiwe Ruhanga ow'obusinge. Mukama, weyoleke nka Jehovah Shalom, Ruhanga ow'obusinge. Taata, ekiro kya hati leeta obusinge bwawe omu bwomeezi bwaitu. Omwoyo Arukwera, sirimuka omu bwomeezi bwaitu oleete obusinge. Omwoyo Arukwera, tuhe okuguma. Niiwe Mukama waitu anyakutugumya. Ekiro kya hati tuhe okuguma kwawe Omwoyo Arukwera. Rubata naitwe, ai Yesu, otatuleka. Rubata naitwe Mukama, abatiinire baingi baitu otabaleka. Mukama batamanyire obuyambi haburaruga. Daudi akagamba, Nyimukize amaiso gange ha nsozi, baitu obuyambi bwange buraruga nkaha? Yayongera yagarukamu yagamba ati, Manyire obuyambi bwange buraruga hali Mukama Ruhanga, ayahangire iguru nensi. Ai Yesu, ekiro kyatireta obuyambi bwawe ha buli muntu wena owakwetaaga obuyambi. Tubungire n'amaani gawe g'Omwoyo Arukwera. Tubungire n'embabazi zaawe. Tubungire n'obukonyezi bwawe Mukama wange omwomeezi. Tukonyere, ai Taata, omu ibara lya Yesu. Abandi baine ebizibu ebikusana nk'ensozi, bibesimbire mu maiso, Mukama wange, tibaine habarabiraba. Ekiro kyati, omu ibara lya Yesu, leka amaani gaawe, Mukama wange omwomeezi, gabateereho omuhanda nambere hatali muhanda. Omu ibara lya Yesu, Mukama, gumya abo abakwetaaga kuguma. Mukama, heereza abo obusinge abakwetaaga obusinge. Omwoyo Arukwera, ekiro kyati tubungire. Bungira obwomeezi bwaitu Omwoyo Arukwera, bungire amaka gaitu Omwoyo Arukwera, tubungire kandi otugumye ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Tubungire otwoleke omuhanda ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Tubungire Mukama w'abakama otwoleke nambere turaraba Mukama wange, nambere hatali muhanda hangaho omuhanda Mukama wange, nambere hali ebizibu ai Yesu, leka omurro gwawe gubyokye gubimareho omu ibara lya Yesu. Eby'omunyanzigwa byona atwekere mu bwomeezi bwaitu Ntubiragira okuhya omu murro omu ibara lya Yesu. Nturagira amaani ag'enjoka kwokebwa omurro omu ibara lya Yesu. Nturagira amaani ag'okufa kuhwerekerezebwa omu ibara lya Yesu. Iwe amaani ag'okufa Yesu akakusingura. Nturangirra obwomeezi bwaitu tibujja kufa. Ntujja kwomeera turole oburungi bwa Mukama. Tutujja kufa titutiinire. Tuli b'amaani omu Yesu Kristo. Ntwesweka esagama ya Yesu. Ntwesereka hansi y'esagama ya Yesu ekiro kya hati. Ntuleeta oburungi bwa Mukama waitu ha bwomezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Ntujja kurora oburungi bwa Mukama omu nsi y'abomezi. Mukama nyumizibwe ekiro kya hati. Ntukusiima habwokuba omaziriire kuteekaho obulyo. Mukama ntukusiima habwokuba oteekereho omuhanda n'abagubaire kutali. Mukama ntukusiima habwokuba abataine obagabiriire. Mukama ntukusiima habwokuba abaine amabanja obasasuliire. Mukama ntukusiima habwokuba abarwaire obakirize. Mukama ntukusiima habwokuba abaferiirwe obagumize kandi wabanyiga emitima yabo eyecwekere Mukama. Webale ai Yesu habwokuba ntumanya nti okozere eby'amaani. Mukama ntumanya nti okozere ebikuru. Mukama ntumanya byona otusingwize. Mu byona ntukiraho n'abasinguzi omu ibara lya Yesu Kristo. Webale Mukama w'abakama. Webale habw'amaani gaawe. Webale habw'embabazi zaawe. Ntukusiima habwokuba tusingwire. Mukama enyikara ei tukurabamu tegya kutusingura omu ibara lya Yesu. Haroho eby'amaani eby'okukora Mukama. Ebimu tubirozere baitu ebindi titukabirozere. Baitu nitwikiriza Mukama w'abakama haroho eby'amaani ebi omazire kukora. Okozere ebikuru kandi nitukukugiza ai Yesu. Webale Omwoyo Arukwera. Webale habw'okutusinguza. Webale habwokuba tuli bomeezi kandi Mukama ntusingura buli kiro ntusingura. Ekiro kyakyo otuhaire obugumu. Haleluya! Webale Taata habw'okuhurra esaara zaitu. Binu byona tusabire nituraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.